Nyob zoo tsoom niam cov txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no kuv dab neeg zwm tseg, kuv muaj lub caij lub nyoog rov qab los tham zaj dab neeg Nyiaj Qeeb tuaj rau peb tsoom saib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus tau mloog. Nyob li zaj no kuj muaj ntau lub ntsiab lus zoo mloog txawv thiab txaus ntshai, es yog li peb txhua leej txhua tus mam li ua tib zoo pib mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus peb thiaj li nkag siab zoo. Thaum tus tub rog Suav tib tsaug taw rau Paj Iab ua rau Paj Iab ntseev ob peb dag deb puag tod, Nyiaj Qeeb saib zog tsis tau, Nyiaj Qeeb thiaj li tau nrov rig los puag nkaus rau Paj Iab. Saib zog Paj Iab tawm ib kab ntshav nyob rau ntawm ib sab qhov ncauj sab xis ntawd. Nyiaj Qeeb thiaj li tau hais zog hais tias, Koj tsis ua li cas puas me ntxhais? Paj Iab kuj tias, Txiv hlob, kuv tsis ua li cas. Thooj txhij ntawd tus tub rog Suav loj thiaj li tau tsa loo nws tsab ntaj ya loo puag tom no tuaj. Nyiaj Qeeb saib zog kuj tsis tau lawm, Nyiaj Qeeb thiaj li tau rho loo nws tsab ntaj los thaiv tib teg nyob rau ntawd ua rau ob tsab ntaj sib txam tawm txim liab vog. Thaum no Paj Iab pom Nyiaj Qeeb tab tom tiv tus Suav no tsab ntaj, Paj Iab thiaj li tau txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab kiag nyob rau ntawm nws lub nrig lauj xeeb peb pas, nws tib tsim mus ua rau tus Suav ya peb dag deb puag tom ub. Thooj txhij ntawd tus tub rog Suav me saib zog tsis tau lawm, tus thawj tub rog loj mas ib teg nrig nphau nrog dua puag nrad lawm. Nyiaj Qeeb thiaj li tau ya loo tib teg puag tom no mus tib thaiv tus tub rog Suav me no tsab ntaj, ua rau tus tub rog Suav no thim loo thawv thawv rov qab. Tus tub rog Suav me no saib zog nws lub zog tsis luaj Nyiaj Qeeb lub. Thaum no tus tub rog Suav me no thiaj li tau ncho ncho nws txhais tes ntag. Ntxim li Nyiaj Qeeb los thaiv nws tsab ntaj no yuav ua rau muaj ceem thiab ua rau tus tub rog Suav no sab tes muaj ntsws raug sab. Thaum no tus thawj tub rog Suav loj ntawd tawg qaij leeg nreev liaj khwb rws dua puag nrad, nws saib zog noog zog nws muaj ntsws sab lawm, nws thiaj li tau kom tus Hmoob nrog lawv tuaj ntawd siv nws li txuj ntag. Ces thaum no Xoob Tuam thiaj li tau rho loo nws ib tug nyuj tooj daj nyob rau hauv lub txwv tawm los, nws thiaj li tau txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab kiag peb pas rau tus nyuj tooj daj ntawd. Thaum no Nyiaj Qeeb tab tom sawv ntsees ntsees pem, tab tom ntsia tus tub rog Suav me ntawd, saib seb nws yuav ua li cas tuaj. Thaum no Nyiaj Qeeb thiaj li tau tsis nco ceev faj, Xoob Tuam tus nyuj tooj daj thiaj li tau ya nrov loos puag nrad tuaj, cia li tib teb rau Nyiaj Qeeb ua rau Nyiaj Qeeb nreev liaj khwb rws nrig nphau nrog nyob rau ntawd. Xoob Tuam tus nyuj tooj daj thiaj li tau ya tib teg muaj nyuag 20 daj deb puag tod, lim loo rov qab los. Thaum no Nyiaj Qeeb ceev faj tau lawm, Nyiaj Qeeb thiaj li tau tuaj tom no rho ntaj txiav tib teb ua nplam plaws tawm txim liab vog. Tus nyuj tooj daj thiaj li tau ya lem loo kiv hlo ib teg puag tom no muaj nyuag 10 daj deb, rov qab nrov loo no los txog ntua Nyiaj Qeeb muaj nyuag 2 daj deb. Nyiaj Qeeb tsuav hlo ntaj tuaj tom no tuaj, tib teb ua cas nplam plaws nyob rau ntawm tus nyuj tooj daj ib sab tawm txim liab vog. Thooj txhij ntawd ua rau Xoob Tuam nyob rau hauv siab mob ib teg, Xoob Tuam thiaj li saib zog ua tsis khwv lawm, yuav tsum txheev tus nyuj no rov qab los. Yog tsis li ntawd raug Nyiaj Qeeb tua tuag lawm, mas Xoob Tuam yuav mag sab thiab. Ces thaum no Xoob Tuam thiaj li tau txheev tsuag tsuag zaj khawv koob rub kiag tus nyuj tooj daj ya nrov loo rov qab los. Thooj txhij ntawd tus thawj tub rog Suav loj no thiaj li tau nqa loo tsab ntaj puag tod ya puag tod tuaj tib teb rau Nyiaj Qeeb. Nyiaj Qeeb thiaj li tau qaij hlo ib sab, tsab ntaj cia li dhau plawg ntawd. Thooj txhij ntawd Nyiaj Qeeb rho loo lub nrig lauj xeeb tib teb rau tus Suav no sa ua tus Suav no muaj nyuag plaub tsib daj deb nrig nphau nrog. Thaum no tus thawj tub rog Suav mas sab, tus thawj tub rog Suav saib zog nrag toj pem tej, tus thawj tub rog Suav no cov tub rog yeej coob kawg nkaus nyob rau sab ntsis log ntawd saib. Thawj tub rog Suav no thiaj li tau qhib ncauj txheev cov tub rog no mus nrog cov Hmoob no sib ntaus sib tua ntag. Thaum no cov tub rog Suav no thiaj li tau npaj tuaj coob li coob, lawv muaj tsib leeg tuaj nram no txhos caug ntua, tsav phom vees vees tsom ncaj ncaj nyob rau ntawm Nyiaj Qeeb. Tsib leeg tub rog Suav no thooj txhij nyim phom tib teb mus rau Nyiaj Qeeb ua cas cov suab phom ntawd tawm txim liab vog ncho pa lug nyob rau ntawm Nyiaj Qeeb ib sab xwb. Nyiaj Keeb kuj tseem sawv khov kho tu yees nyob rau ntawd. Thooj txhij ntawd ua rau tsib tug tub rog Suav no ceeb tag, tseem rov qab muab 10 tug tub rog Suav, 10 tsab phom khov kho tuaj txhos caug ntau nyob rau ntawm tsib tug tub rog Suav no lub qhov chaw. Tsib tug Suav no thiaj li tau thim loo rov qab. 10 tug tub rog Suav no thiaj li tau tsom phom ncaj ncaj mus rau Nyiaj Keeb. Thawj tub rog Suav thiaj li tau qw hlo tua tau. 10 tug tub rog Suav no thiaj li tau nyem qhib phom nrov nrwj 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 ua cas tsis hnov phom nrov li. Ces thaum no haj yam ua rau 10 tug tub rog Suav no haj yam ceeb loj. Thaum uas cov tub rog Suav tua phom rau Nyiaj Keeb tsis tawg thiab phom tsis nrov, thaum no tub rog Suav thiaj li tau kom cov tub rog no npaj ntaj npaj riam mus kom ze, txav kom ze, muab Nyiaj Keeb ntes. Thaum no cov tub rog Suav thiaj li tau tsav coob li coob, npaj riam npaj phom, npaj ntaj khov kho mus txav ze zog Nyiaj Keeb. Nyiaj Keeb thiaj li tau rho ntaj laim pem no tuaj tsuav cov Suav no, ncaj tej qos dab ua rau tej qos dab tu tag nrho, ncaj tej duav ua tej duav tu tag nrho, ncaj tej qos taw ua rau tej qos taw tu tag nrho, ua rau cov tub rog Suav no haj yam ceeb loj. Tab sis cov tub rog Suav no muaj coob muaj ntau heev kawg nkaus, tuaj tus txoj tus qab coob li coob. Nyiaj Keeb thiaj nrog rau Paj Iab lawv kuj nrog sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Nyiaj Keeb cov neeg kuj tau los nrog pab Suav no sib ntaus sib tawm tsam. Thaum no cov tub rog Suav yeej coob thiab ntau heev kawg nkaus, mas Nyiaj Keeb pab mas yeej tsis npaum thiab yeej muab tsis moog kiag li. Thaum no Nyiaj Keeb pab neeg kuj tuag muaj yog rau xya leej lawm, Nyiaj Keeb thiaj li tau saib zog ua tsis tau lawm, yuav tsum thim me ntsis. Yog cov Suav no raws qab tuaj, mas tseem tshuav cov tua kua txob thiab ua cov tua hneev tua phom nyob pem zos tog. Ces thaum no Nyiaj Keeb thiaj li tau hais Paj Iab thiab lawv thim. Thaum no cov tub rog Suav yeej raws qab thiab caum tua ua ntu zus los mus. Thaum no Paj Iab thiab Nyiaj Keeb pab pawg thiaj li tau khiav los puag pem no, yuav los txog nyob rau ntawm pab neeg coj kua txob ntawd. Yuav los txog nyob rau ntawd, thaum lub caij nyoog lawv hla dhau kiag nyob rau ntawm cov neeg uas coj kua txob thiab tua cov txhuaj kua txob ntawd, cov Suav los kuj tsis nco faj txog thiab, tsuas yog paub caum neeg thiab ua nteg neeg, tua neeg thiab xwb. Tab sis nyob rau ntawm cov neeg uas txuag cov kua txob no, tua cov kua txob no mus rau cov tub rog Suav no yeej nkaum zoo heev kawg nkaus. Thaum Paj Iab Nyiaj Keeb pab pawg hla dhau kiag ntu kev ntawd, cov tub rog Suav tab tom tuaj coob kawg nkaus, tuaj txog ncua ntawm ntu kev ntawd, lawv kuj tsis nco faj, mas nyob rau ntawm pab pawg tua kua txob no thiaj li tau txuag cov kua txob no mus. Txuag cov kua txob no mus ya muaj peb plaub dag deb, thooj txhij ntawd ua rau pab Suav tub rog Suav tuaj coob heev kawg nkaus, ib tug mas ti tus, ib tug mas nphav tus ntawd. Thaum no cov tub rog Suav thiaj li tau pom loo hais tias ua cas leej twg yuav tsuam dej tuaj. Thooj txhij ntawd ua rau cov tub rog Suav no qhov muag pom ntais, ua rau tej tes tej taw hnov ntsim qhib, qhib mas wb qhib tsis tau li lawm, ua rau cov tub rog Suav no tsis paub kev yuav mus rau tog twg rau tog twg li lawm. Mas cov tub rog Suav no raug daig nyob rau ntawd coob heev kawg nkaus, mas tej tug mas nrog toj rau ub rau no, tej tug mas lawv thim rov qab, tej tug mas tsis paub kev thim rov qab los kuj muaj. Thooj txhij ntawd lawv thiaj li tau rho ntaj rho riam tuaj tom no nrog cov Suav no sib ntaus sib tua, mas ua rau cov Suav no kuj tiv thaiv tsis tau lawv tus kheej, thiab lawv kuj tsis paub sib ntaus sib tua li cas, lawv kuj tsis pom kev lawm. Lawv thiaj li raug cov Hmoob no sib ntaus sib tua mas tua tuag coob heev kawg nkaus nyob rau ntawm ntu kev no. Thaum lawv sib ntaus sib tua cov raug kua txob no tag nrho lawm, cov tub rog nyob rau nrad yeej meem tuaj kuj qeeg tuaj coob heev kawg nkaus li thiab, tseem tuaj ua ntu zus los mus. Thaum lawv cov kua txob no lawv kuj tau muab siv tag lawm, mas cov tub rog Suav no haj yam tuaj coob zuj zus lawm xwb, mas ua rau cov Hmoob no pab pawg no tau ceeb tau ntshai, mas lawv kuj tau khiav rov qab los pem toj no, yuav mus dag ntxiag kom pab Suav no rov qab tuaj ntxiv. Mas yog thaum lawv tuaj ntxiv lawv mam li rov qab ntog cov pob zeb nyob rau pem saud, lawv kuj tau txhij tib yaim txhij zoo zoo nyob rau pem tog, kom pab Suav no raug cov pob zeb no ntog los tsoo los txwm thiab los txhub, kom cov tub rog Suav no mam li tuag zuj zus mus lawm xwb. Thaum no cov tub rog Suav tuaj coob heev kawg nkaus, tuaj pua pua leej, qw ua hav yeem lug nyob rau ntawm thaj tsam no. Thaum no pab pawg Hmoob no thiaj li tau khiav mus pem ub lawm. Yog li no nyob rau lub caij nyoog cov tub rog Suav tuaj yuav los txog nyob rau ntawm cov pob zeb, lawv kuj npaj tau cia tib zoo nyob rau ntawm tog. Thaum no cov tub rog Suav npaj tuaj txog ncua cov uas pab pawg ntsia mus pom mas zoo ntog cov pob zeb no mus tsoo kawg nkaus nyob rau nram qab ntawd. Lawv thiaj li tau ntog cov pob zeb no tib txhij ntog mus, pob zeb dov pig pig poog poog ncho pa lug ua hav yeem loog nyob rau pem no, mus muab cov tub rog Suav nyob rau nrad txhub thiab tsoo, thiab ua rau cov tub rog Suav quaj lam ua hav yeem lug nyob rau nrad. Thaum no ua rau cov Suav no yuav thim rov qab los tsis muaj kev thim rov qab li lawm. Yuav mus sab tod los muaj pob zeb ntog los thiab. Nyob rau hauv nruab nrab muaj nyuag peb plaub puas tawm leej neeg tub rog Suav. Thaum no lawv ntog cov pob zeb puag pem los ua rau peb puas tawm leej neeg no raug dai nyob rau hauv tuag yuav luag tag. Tib pliag ntshis xwb ua rau peb puas tawm leej neeg no tuag tag nyob rau ntawm nrim teb ntawd, raug sab raug lov tes lov taw, raug taub hau tawg muaj tag nrho nyob rau ntawd. Thaum lawv pheej ntog cov pob zeb no mus rau sab nrad, zoo li cov pob zeb no cia li tag lawm. Mas tus thawj tub rog Suav cia li pom hais tias zoo li pob zeb tag lawm, mas yuav npaj cov tub rog no rov qab txhij mus ntxiv, seb puas muaj dab tsi tshwm sim. Yog tsis muaj mas yuav kom tub rog no nteg tau Nyiaj Keeb xwb xwb li thiab tag. Tab sis tus thawj tub rog Suav no tseem tsis tau paub txog hais tias lawv kuj tseem tshuav muaj ib puas tsab phom tseem nyob puag pem ntu kev no tos. Thaum twg cov tub rog Suav tuaj txog pem xwb mas yuav tsum mag cov phom no tua xwb xwb li thiab ntag. Yog li no tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nyob rau ntu no kuv cov yuav muab tham los xaus tso tseg li no thiab xwb. Es muaj caij muaj nyoog peb mam li rov qab sib pib mloog nyob rau ntawm ntu txuas ntxiv, yog ntu xya rau yav tom ntej no no na. Kuv kuj muaj npaj tau cia mas yog ib zaj kuj zoo mloog, txaus ntshai, muaj ntau lub ntsiab lus txawv heev kawg nkaus li thiab. Yog tias koj tseem tsis tau tiv tas subscribe đăng ký kênh no, koj pab nrog tiv tas subscribe đăng ký kênh no, lwm hnub kuv rub zaj tshiab tuaj koj thiaj li tau saib tau pom tau mloog ua ntej dua.